Ngiyalibingelela abazalwane namhlanje ngegama elihle, igama lokuthandaza, igama likaJesu Kristu uNkulunkulu wethu. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi yena katshintshi, kaguquki njalo uyasithanda. Namhlanje sizabala uDeuteronomy chapter 7 verse 9 sisiya ku-10. Ngizabala. Ngakho yazi ukuthi Inkosi uNkulunkulu wakho unguNkulunkulu, uNkulunkulu othembekileyo, ogcina isivumelwano lomusa kubo abamthandayo labagcina imilayo yakhe kuze kube sezizukulwaneni eziyinkulungwane. Siza kuma lapha. Sifuna ukuthandaza ukuthi sibe ngabantu abalokunanzelela ukuthi uNkulunkulu uyasithanda njengelizwe leZimbabwe. Sibe ngabantu abalolwazi ukuthi uNkulunkulu uthembekile. Namhlanje sifuna ukuphakamisa ukuthembeka kukaNkulunkulu. Sifuna ukuphakamisa esingathi ama-attributes kaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu ngabe kasila uNkulunkulu lo ngabe singaphi. Sifuna ukuthi uNkulunkulu ebe nguye othatha isihlalo, ebe nguye esimkhumbulayo njengoNkulunkulu osithandayo. Asithandazeni bazalwane. Nkosi Jesu, wena unguNkulunkulu ohlezi esihlalweni sobukhosi, siyabuya namhlanje siyakhuthama phambi kwenyawo zakho sithi uyingcwele, uyesabeka. Siyakhuthama sithi uNkulunkulu siyabonga. Siyabonga ukuthi wena uyinkosi, wena uNkulunkulu othembekileyo, uthembekile empilweni zethu, uthembekile eZimbabwe ngegama likaJesu. Baba, namhlanje sifuna ukubabaza sithi uNkulunkulu weZimbabwe uthembekile ngegama likaJesu. Uthembekile kubo bonke abagcina izivumelwano lomusa, kubo abamthandayo labagcina imilayo yakhe. Baba, namhlanje kuseni sithi singabantu abakuthandayo, singabantu abalandela njalo abagcina izivumelwano zakho. Singabantu uNkulunkulu wami esidinga ubukhona bakho, abantu abakuthandayo ngegama likaJesu. Baba, siyabonga ukuthi singabantu abaxolayo, abaxolelayo eZimbabwe, njalo silethemba ukuthi wena awusilahlanga. Silethemba ukuthi wena unguNkulunkulu wethu. Silethemba, Nkosi yamakhosi, namhlanje kuseni ukuthi wena unguNkulunkulu osiphakamisayo. Lapha siphansi, lapha sikhangelelwa phansi, lapha sigula, lapha sise esigodini sokufa, uyabuya Nkosi yami usiphakamise, usibisele ebukhoneni bakho, usibisele Nkosi yami esandleni sakho ngegama likaJesu. Nkosi Jesu, namhlanje kuseni sithi uthembekile kulindawo, uthembekile eZimbabwe. Nkosi yamakhosi, siyabonga ukuthi konke uNkulunkulu wami kusemehlweni wakho, akukho okucatshileyo, akukho Nkosi yami okungahambi ngendlela yakho. Baba, siyakunxusa ukuthi ubuse eZimbabwe, ubusa Nkosi yami ibe ngalesi sikhathi. Nkulunkulu wami, unguwe obonayo ukuthi ukuhamba njani. Sicela Nkulunkulu wami ukuthi sithole uthando lwakho, sithole umusa wakho, sihlale ebukhoneni bakho ngegama likaJesu. Baba, siyabonga Nkosi yami ukuthi uyasiphakamisa njengabantu beZimbabwe, usiphakamise Nkosi yami ukuthi sihambe endleleni zokuphumelela, sihambe Nkosi yami ekwesabeni uNkulunkulu ngegama likaJesu. Baba, siyabonga ukuthi wena umuhle, uyesabeka. Baba, thatha indawo lapha eZimbabwe, thatha indawo, ubuse. Baba, siyakubonga Nkosi yami ukuthi wena uguquka, awutshintshi, njalo wena uthando lwakho kalusuki eZimbabwe, kaluguquki ngegama likaJesu. Baba, siyabonga ukuthi uNkulunkulu wami uNkulunkulu esimaziyo, uNkulunkulu kaJakobe, ka-Abraham lo-Israyeli, uNkulunkulu ongatshintshiyo, uNkulunkulu oyenza izimanga, uNkulunkulu ovula amasango lapho kuvalwe khona. Sithandazela abantwana abakuhamba esikolweni, Nkosi yamakhosi, ukuthi ngalesi sikhathi uNkulunkulu wami behambe ezikolo, uNkulunkulu wami have mercy, benelise Nkosi yami ukuthi bethole i-transportation on time, njalo bethole i-transportation esafe ngegama likaJesu. Siyakhuluma Nkosi yami igazi lakho phezu kwezimota, sithi uNkulunkulu wami, let your perfect will be done. Siyancipha Nkosi yami sithi wena nguwe wedwa ophakamiswayo lapha ekubulawayo, ngoba ungcwele, uyesabeka. Take your place, Master. Take your place even emulini. Provide, Father, school fees for abantwana. Provide stationery. Provide, Father God, even intelligence abayinidayo. Father, we submit our teachers before you. Nkulunkulu wami, siyakwazi wena uyababona Nkulunkulu wami. Siyacela Nkosi yami ukuthi ubafundise indlela zempilo, uhlale phansi labo
one by one, Nkosi yami, ukuthi bezwe bethandiwe, bezwe bengabantu abathandekayo, bezwe bengabantu abadinga uNkulunkulu. Baba siyakubabaza, siyakudumisa, igama lakho liphezulu, igama lakho liphakeme. Thatha indawo uNkulunkulu wami, thatha indawo, yonke indawo koBulawayo eZimbabwe, ube ngobatshazwayo, ube ngophakanyiswayo, ube ngokuhlonitshwayo ngegama likaJesu. Baba siyabonga umusa wakho ongaka, siyabonga uthando lwakho uNkulunkulu wami. Baba, we give you praise, we give you glory in Jesus' mighty name. Amen. Baba siyabonga ukuthi ilizwi lakho liphakeme, sithandaza ngegama likaJesu, igama lomfeli wethu, igama lomkhululi wethu, igama eliphezulu wonke amagama. iZimbabwe igama elincane, njalo iZimbabwe ikhothama egameni likaNkulunkulu, ngegama likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen.